Kardom, jasemet pini Jangmi 22, 2022 aningkan. Jasemet dak pini Pochimlangso Hamren Kro arong atum akorte Moniram Teron chepangdon adam asar. Lasi jasemet non kephatung alohi atum dolo si non vangbomlo si neli ta non dunpo si. Pu aphrang nat neli paklang ponpo. Lasi kadokave pharo non vangbomlo si neli paklang ponpo. Apor iphan gari vangbomlo si langpon si ne. Ora paklang ponpo neli non dak donri along nangvelo lasi. Lasi mala donri neli paklang ponpo. Adam asar. Welcome to Adam Asar. Neli paklang ponpo. Langpon tha. Jasemet pini Karbi Jutang Aron ateng Adam Asar jasemet dak akan. O jasemet non risomar atum kesi kedang ICYM atum a-leader atum non cycle generator kevan. Dak a-leader non vanglo, non hachana vanglo di Tezpur University pen akai Sarkiri Rongpi, itum along popular youth leader alangli helo, lasi neli paklang ponlo, lang ponlo. Non hajong lasi nang Adam Asar hem nang-elo si dak nelitum arong alohi kedeng jasemet Parish Council Secretary alangli akai dak si alangli dui tan lasi alohi kedeng kadokave pen itum rong duk long. To anjali hel ta non vangbomlo si. Neli paklang ponlo lapu ni. Nimarli, Hamren Pochimlangso Nimarli asong a-leader. Ani, ni. Lahai, lahai, lahai. Neli paklang ponlo si non nanglangbom. Lapu ar. Mangan kepeng ahut mo, minister ada kepeng ahut. Oh, kita ada bintang. Kalau pada di sini. Oke. Aman ke? Oh, la. Hari sampai kita sini lo. Oh. Oi. Oh, tolong ni masuk. Salah. You know my son. Rolo de. Leader na sudah kalau ya. Leader na. Neli paklang ponpo, lasi. Non hajong, pali hatum nale thai lasi. Nanglang ponpo, neli paklang ponpo. Deni. Ada sebenarnya puke kitun kedang. Ada catering group keron kebak. Kiru kethai team dak methang arong. Nani pen hai. Oh. Oh, nani pen hire kevan kali methang arong. Methang arong si, methang arong si kalau. Wang, wang, wang. Okay. Oh, lang-ok kebak anuttin. Arpu kachebak ateng alangtum kam klem pabelo lasi. Choro nangji lason methang arong along. Catering group kengsan laso bale vante itum tangka tunin thok nangji lasi nang thok lo palo methang arong si. Laso social service catering group dak dokok lasi. Alidar. Jo la nitipi atum si alidar. Laso la nitipi si. Oh, itum kedang. Oh, itum kedang kalau apa? Itum kedang apa? Iya, itum lo apa? Oh, jasemet phak-ok kadokave isi kedang. Itum kedang kepaduk pilo methang arong. Social service alidar atum catering group jasemet. Itum arong atum catering group do. Adet kaprek lo ta. Papor. Papor dolo. Oh. Apa mau pandang lang, Pak? Suchong. Yo, an kebak adak masi sangprong. Anon hajong dak ilitum a pini jasemet adam asarlong. Choklim Karbi Jutang Aron ateng Karbi traditional. Jasemet isi kethe alam ave, kepi alam ave, alali inut. Prominent NGO officer, IDO, jasemet IFED, non hajong alangli inut institutional development officer, alangli inut ahok Karbi akam pakrang pen alangli aso keche orap kadokave pen rat along dedicated service kipi pen chenglok. Itum lo lasi non lason kachari nangji kenangsot kenan Karbi Anglong kethek kere atum ta ahok ajutang along cherapdun ba chetodun ba si ahok ajutang rat aphan kam keklempi angthek chipaklang kenangsot lasi alangliphan choro nangji suri suri arnam an hirjume pisi aso se hirjume pini lasi neli nangpaklang bom pala pu. Ahajong lo. Jasemet adam asar pini. Itum akorte Moniram Teron. Dak Pochimlangso Kro arong. Lasi alangtum non dak akesar wan dak dolon si le paklang ponpo. Pu arlo anta langpon sinang. Jasemet non hajong lasi pini itum akorte Moniram Teron adam asar along kachokha alhi hajong Socheng Youth Forum, prominent social leader anta alangli nang lasi non pamar chobom lo lasi nangpaklang ponpo. Lasi kophrang kadokave ta nangpaklang langpon sinang. Kangmoi ha. Phak-ok dokok do. Jasemet kachokha alhi. Prominent employees. Chokamar along kachepaduk mission sana leader atum non hajong lasi non pamar chobom. Neli nangpaklang bom po. Ha? Non dom ke la, dom dom. Ajiri gendeng pen. Hello.